Genital sil ve genital herpes hakkında neler önerirsiniz hocam? Neler söylersiniz? Evet, genital sil, genital herpesle ilgili çok güzel bir formülümüz var. Melisa oğul otuyla ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Burada klinik araştırmalarla ilgili ayrıntılı bilgi var. Profesör Doktor Wöpling ve ekibi herpes simplex tip 2 genital bölgede olursa herpes simplex tip 2, ağız dudak civarında olursa herpes simplex tip 1 virüsü var demek. Bu virüs sinir kökünde olduğu için beyinden kuyruk sokumuna kadar uzanan omuriliğin içindeki sinir demetini içinde saklandığı için virüs sinir kökünde. Bu virüsü yok etmek, ortadan kaldırmak, tedavi etmek mümkün değil. Yakmak, dondurmak hiçbir şey çözüm değil. Genital bölgede erkek veya bayanın uçuk oluşuyor veyahut da sili var. Sil olursa human papilloma virüsü sebep olur. Uçuk oluşursa herpes simplex tip virüs sebep olabilir. Genital bölgede çıkan herpesi veyahut da sili yakabilirsiniz, dondurabilirsiniz vesaire vesaire. Ama ne olur? Hiçbir şey etki yapmaz. Çünkü esas merkezi sinir kökü. Belde. Oraya dokunursanız kişi felç olur. Belden aşağı gider. Sinir köküne asla dokunulmaz. Virüsün esas merkezi orası. Oradan yok etmedikçe yakmakla, dondurmakla hiçbir şey yapamazsınız. Biz bununla ilgili çok güzel bir formül geliştirdik. İksir bunu kullandığı zaman kişi sinir kökündeki virüsü çıkarır, dışarı atar. Çünkü makrofajı, T hücresini, B hücresini harekete geçirir. Normal olarak makrofaj kilaselin yani öldürücü hücre demek. Ahtapot gibi bir şey. Kanımızda, hücreler arasında, hücrelerde, damarda her yerde dolaşır. Özeltim gibi. Yakaladığı bakteri, virüs ve mantarı yer yutar, parçalar. Yakalayamadığına T şeklinde, Y şeklinde antikor fırlatır. Antikorlar ona bir saplandı mı öldürür, artık yaşayamaz. Veya daha uzaksa oksijeni tek moleküle, yani oksijen aslında çift moleküldür. 2 O, 2 oksijen molekülde meydana gelir. Bunu tek moleküle dönüştüren, tek elemente dönüştüren tek varlıktır kainatta. Ve füze gibi fırlatır. Raket ateş eder. Tomahawk, Türkiye'de yeni bir füze üretti. Adı neydi onun? Onun gibi hedefi bulur. Evet. Kaçamaz hiçbir yere virüs. Böylece ortadan kaldırır. Bununla ilgili çok güzel çalışmamız var. Kişi kullandığı zaman iksir aloe vera jel, tabii ki başka rahatsızlar yoksa Melissa forte, Boswellia forte vesaire sinir kökündeki virüsü dışarı atar. Hiçbir problem kalmaz. Bu tür rahatsız olan çok kişi hamdolsun yani iyileştirdik. Bununla ilgili doğaltedavi.net'te bizim ürünleri kullanıp da memnun olanların 50.000 kişinin memnuniyet yazısı var. 50.000.